Recordiwyd. Diolch yn unwaith eto Dduw am gyfle arall I ddod I geisio di ac I addoli dy enw ac yn gofyn ar I ti I drigyrhau unwaith eto wrthym ac I nerthu ni a byddwn ni'n daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tyrd lawr un plith felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych ni ddechrau gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 185. 185 Iesu, nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth, yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n mhechod cas. Fydd yn anwyl meibion dynion mwy athgar. 185 gen I sefyll i'w chanu. Croes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol ni yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Awst 21 am hanner awr wedi 7. Fydd hoedfa nesaf prynawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Alun Higham yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad gan i tra'r ein heistedd emyn rhif 718, 718, cofian gwlad ben llywydd tirion, 718.
Fe ddaw ein darlleniad o lyfr yr Actau, penod 13. Actau penod 13 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr oedd hefyd yn yr eglwys ydoedd yn Antiochia rai proffwydi ac athrawon, Barnabas a Simeon, rhwn a elwyd Niger a Lucius o Cyrene, a Manain, brawd maith Herod, y tetrach a Saul. Ac fel yr oeddent hwy yn gwasanaethu yr arglwydd ac yn ympridio, dywedodd yr ysbryd glân, neilltuwch i mi Barnabas a Saul i'r gwaith y gelwais hwynt iddo. Yna wedi iddynt ympridio a gweddio a dodi ei dwylo arnynt, hwy a'i gollingasant ymaith. A hwythau wedi ei danfon ymaith gan yr ysbryd glân a ddeithant i Selicia ac oddi yno a fordwiasant i Cyprus. A phan oeddent yn Salamis, hwy a bregethasant air Dyw yn synagogau yr Iddewon, ac yr oedd hefyd ganddynt Ioan yn weinidog. Wedi iddynt dramwyd trwy'r ynys hyd Paphus, hwy a gawsant rhyw swynwr gai broffwyd o Iddew a'i enw Bar Iesu. Yr hwn oedd gyda'r rhaglaw Sergius Paulus, gŵr call, hwn wedi galw ato Barnabas a Saul a ddeisyfodd gael clywed gair Dyw. Eithir Elimas y swynwr, canis felly cyfieithir ei enw ef, a'i gwrthwynebodd hwynt gan geisio gwir droi'r rhaglaw oddi wrth y ffydd. Yna Saul yr hwn hefyd elwyr Paul, yn llawn o'r ysbryd glân a edrychodd yn graff arno ef. Ac a ddywedodd, o gyflawn o bob twyll a phob esgylerder, tydi mab diafol a gelyn pob cyfiawnder, oni ffeidi di a gwyro union ffordd yr arglwydd. Ac yn awr wele, y mae llaw yr arglwydd arna ti, a thi a fyddi ddall, heb weled yr hael dros amser, ac yn ddi atreg ysyrthiodd arno niwlen a thywyllwch, ac efe a aeth oddi amgylch gan geisio rhai i'w arwain erbyn ei law. Yna yr rhaglaw, pan welodd yr hyn a wneithid a gredodd, gan ryfeddu wrth ysgeidiaeth yr arglwydd. Byddai bendith Dyw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. O Dduw, i ni yn diolch i ti unwaith eto ein bod yn gallu dod at y ti ac yn gallu dod atat fel tad nefol, fel tad sydd yn gofalu am ei blant, sydd yn darparu ar gyfer ei plant. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod at y ti fel dy blant, oherwydd yr hyn a wnaeth dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd ei gyfiawnder a'i berffeithrwydd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad ef, i ni yn gallu dod fel rhai sydd wedi derbyn yr holl fendithion sydd i dy blant di. Mae ddeiant pechodau, bywyd tragwyddol, heddwch a Dyw. O Dduw, i ni'n gallu pentyru'r bendithion un ar ôl y llall sydd gennym ni fel dy blant di. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch ein bod yn gwybod dy fod yn ein caru ni, dy fod yn gwrando ar ein gweddiau ni, mor ffeiledig yw ein gweddiau ni, mor anamal yr ydym yn galw arna ti. O Dduw, i ni yn crwydro i'r dde ac i'r chwith, mor gyson. Ac felly o Dduw, i ni yn dod at y ti gyda mwy o fawl a diolch, dy fod ti dal yn trigarhau wrthym, ac dy fod dal yn edrych arno'n fel dy blant. O Dduw, os byddet yn delio ni yn ôl ein heiddiant, yna byddet ti yn troi dy gefn arnom ni, fel mor amal i ni yn troi ein cefnau arna ti. Ond o Dduw, i ni yn llawenhau, nad wyt ti yn ymateb fel ydym ni yn ymateb mor amal. A dy fod ti yr un heddiw ag yr oedd doi, ac y byddi yr un peth yfori ac ymhen blynyddoedd. O Dduw, y byddi ti yr un peth am dragwyddoldeb, y byddi ti yn ffyddlon i thair. Ac yr wyt ti wedi addo bod gyda ni, yr wyt ti wedi addo i'r rhai sydd yng Nghrist, y byddi yn dad nefol iddynt, hyd dragwyddoldeb. Tan y bydd ein ffydd yn diflannu ac yn troi yn olwg ac yn cawn dy weld i wyneb yn wyneb. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti hi ddod i lawr i'n plith ni unwaith eto, i agosau ato ni, a byddwn ni oll yn ymwybodol o'r bresenoldeb a'r gwmnïaeth yma, a byddwn ni yn cynhesu'n calonau, a byddwn ni yn gwybod y fod yn ein helpu ni i daddoli di. O Dduw, helpa ni felly i wir dyrchafu enw dy fab yr arglwydd Iesu Grist.
wrth i ni ganu dy glodydd, wrth i ni alw ar dy enw, wrth i ni ystyried y air di, i ni yn gofyn y byd ysbryd i ar waith, yn dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist yn ein plith ni. Ac y bydd na lawer yn troi at ti mewn edifeirwch a ffydd. O Dduw, i ni yn gwybod yr wyt ti yn abl i wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl i ni. Mae'r pethau hyn yn rhwydd i ti. Nid peth mawr yw dwy'n pobl at ti, o Dduw, achos yr wyt ti yn holl a lluog. Ac mewn eiliad y gellu di troi dinas ben i weired. Y bydd dinas mor bechadurus, mor di-dduw ac yr un yr ydym ni yn byw ynddi. Y gall y ddinas hon troi mewn eiliad i fod yn ddinas sydd yn dy foliannu di ac yn ceisio dy wyneb di. O Dduw, i ni'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu, i ni'n llawn am heion ac i ni'n gofyn i ti fadden ni am hyn. Ond o Dduw, mae dy air di yn datgan yr wyt ti yn abl i wneud y pethau hyn. Mae dy air di yn datgan yr wyt ti'n dymuno gwneud y pethau hyn. Ac y mae hanes ein gwlad ni yn cyhoeddi yn ddigon eglur yr wyt ti wedi gwneud y pethau hyn yn ein gwlad ni. Felly o Dduw, i ni yn gofyn dod ac yn dwy'n pobl at ti dy hun trwy dy ras anorchfygol. Rho ffydd i ni felly i ddisgwyl ac i gredu fod y pethau hyn yn bosib unwaith eto. Felly bydd yn bresennol yma yn ein plith, a nertha ni a bendithiau'n hamser, a diogelon ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn arall i 577, 577, tyred, arglwydd, a'r amseroedd y dymunwn ei mwynhau, pur dangnefedd heb dymhesloedd, cariad hyfryd a di-drai, gwledd o hedd tu yma i'r bedd, nid oes ond dy blant a'i medd. 577 gen i sefyll i'w chanu.
Byddaf yn testyn o lyfr yr Actau, penod 13 ac adnod 12. Actau 13 ac adnod 12. Yna y rhaglaw, pan welodd yr hyn a wneithid a gredodd gan ryfeddu wrth ysgeidiaeth yr arglwydd. Mae'r benod i ni newydd ddarllen i'r adnodau yn y benod yn rhoi hanes ddiddorol iawn i ni. Allwch chi dorri fe lawr i hanes 3 cymeriad yn, falle bod yna fwy na hynny, ond yn canolbwyntio ar 3 cymeriad yn yr hanes yma. Yn yr hanes mae sôn am Elimas, y swynwr. Mae yna sôn am Sergius Paulus, sef rhaglaw Rhufeinig, ac hefyd mae'r apostol Paul. Fi'n gwybod bod Barnabas yna hefyd, ond fe gadw ni at yr apostol Paul. Ac hanes sydd yn digwydd ar Ynys Cyprus, ac yn y ddinas Paphus, a gafodd ei ddinistrio yn y flwyddyn 15 cyn Crist. Ond fe ailadeiladwyd y ddinas honno gan ddefnyddio arian llywodraeth Rhufeinig. Ac felly ni'n gweld bod e'n ddinas bwysig iawn, yn weinyddol ac yn grefyddol bwysig, achos yno roedd yr rhaglaw Rhufeinig yn byw. Rhaglaw, hynny yw hun a benodwyd gan y Senedd Rhufeinig, a y rhaglaw oedd ar rheolaeth lwyr, yn farnwrol, yn gyfreithiol ac yn filwrol, ac fel arfer yr oedd y rhaglaw yn rheoli am flwyddyn. Ac felly roedd yn ddyn pwysig iawn yn y ddinas hon, yn y ddinas bwysig ar yr Ynys Cyprus. Ac efallai gellir dweud gyda'r 3 yma ni'n sôn amdano, ac i'ch meddwl am y gynulleidfa fach yna, ei fod yn cynrychioli sawl cynulleidfa heddiw. Yno, yn y gynulleidfa fach yma, yr oedd yna un yn ceisio atebion cwestiynau dyrys bywyd. Yn amlwg, mae'n dweud fan hyn, yr oedd yn ceisio'r arglwydd, ac felly mae gyda chi un yna o leia sydd yn ceisio Duw. Yr oedd yno un yn gwrthwynebu'n ffyrnig ac yn casau yr Efengyl ac am rwystro eraill rhag credu. Yno hefyd oedd yna un a anfonwyd gan Dduw i bregethu'r Efengyl. Felly dyna chi driawd. Un sydd yn ceisio, un sydd am rwystro, ac un sydd am bregethu. Ac hefyd, gallech chi fynd am ymhellach, achos yn sicr mae hwn yn wir, yno hefyd yn y gynulleidfa yma, oedd presenoldeb yr arglwydd, yr oedd yr ysbryd glân yn sicr ar waith, ond hefyd, sylwch hyn, yn bresennol hefyd oedd yr un drwg. Yr oedd yr un drwg wrthi hefyd, y diafol ei hun. Ond nid yw hwnna'n debyg i'n cyfarfod ni heddi, siwr o fod, neu bosib, mae'n bosib. Mae'n potensial bod ein cyfarfod ni a cyfarfodydd eraill ar hyd a lled o wlad lle mae yna capeli ffyddlon. Yn y capeli ffyddlon hynny, fe gewch chi falle un yn ceisio. Falle un. Fe gewch chi falle un sydd yn casau yr hyn maen nhw'n ei glywed ac am rwystro eraill rhag credu. Ac fe gewch chi un yn pregethu'r Efengyl. Ac yno, felly, fe fydd presenoldeb yr arglwydd, ac ni'n gweddio am fwy o hynny, a fwy o ymwybyddiaeth ohono fe. Ac os ydyw presenoldeb yr arglwydd yna allech chi fod yn weddol sicr, fydd yr un drwg wrthi yn ceisio dinistrio'r gwaith hefyd. Felly mae'n debyg iawn mae criw bach, ac i ni'n criw bach, felly allan ni uniaethu ar hanesyn bach yma sydd fan hyn, achos mae mor debyg. Mae yna potensial iddo fod yn debyg iawn i'n cyfarfod ni yma heddi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr un sydd fel y gwir yn ceisio, yna gwrthwynebiad gras ac yn olaf gwyrth gras. Felly, gwir ceisio yn gyntaf. Adnodau 6 a 7. Ac wedi iddynt dramwyd trwy'r ynys hyd Paphus, hwy a gawsant rhyw swynwr, gai broffwyd o iddew a'i enw bar Iesu. Hwn oedd gyda'r rhaglaw Sergius Paulus, gŵr call. Hwn wedi galw ato Barnabas a Saul a ddeisyfodd gael clywed gair Duw. Wel, mae yna gymaint o wahanol fathau o bobl a chymeriadau a tueddiadau yn y byd i ni'n byw ynddi, ond mae e'n braf cael clywed, mae'n hyfryd pan i chi'n clywed am rywun yn ôl gras cyffredinol Duw sydd â chymeriad call. Sym llawer o'r ein i gael
yn y byd i ni byw iddi. Mae yna rai sydd yn gall, ac i ni'n diolch i ras cyffredinol Duw bod yna rai call i gael. Synhwyrol. Ac yma disgrifir yr rhaglaw yma Sergius Paulus fel un call, gŵr sy'n â statws uchel, dod neb uwch na fe ar yr ynys. A roedd yn bwysig yn dyn awdurdodol. Ac fe oedd yr rhaglaw, yr arweiniwr, yr ardal, ac oherwydd hynny fydde yna bwysau mawr ar ei ysgwyddo fe. Fydde pob penderfyniad yn dod lawr iddo fe. Mi fydde fe, pawb yn dod ato fe a'i problemau ac eisiau cyngor ganddo fe. Fe fydde'n goffo wneud y penderfyniadau caled. Fe fydde'n goffo penderfynu ble fydde'r milwyr yn mynd. Fe fydde'n penderfynu pethau ariannol. Popeth mi fydde fe yn goffo wneud llawer o penderfyniadau. Ac felly mae'n un call yn ôl fan hyn, un rhesymol, siwr o fod bydde sawl rhaglaw wedi bod, ddim yn un call iawn. Ond yma, mae yna un call wedi cael ei benodi gan y Senedd. Ac hynny yw doedd ddim yn fyrbwyll ei benderfyniadau. Llawer heddi sydd yn mateb yn syth cyn meddwl, heb ystyried holl goblygiadau ei penderfyniadau. Llawer falle neu penderfyniadau oherwydd maen nhw'n amddiffyn ei hunan ac yn taro allan falle yn syth os oes rhywun yn dweud rhywbeth. Ateb nôl. Llawer yn gwneud penderfyniadau achos falle yn y ffordd mae'r penderfyniad yn effeithio'n bersonol arnyn nhw, ond nid yna mae'r rhaglaw yma'n i'w wneud. Mae'n ddyn call, mae'n ddyn pwyllog, ystyrlon, mae'n ddyn doeth, yn naturiol felly. Dyna yw ei gymeriadau. Dwi'n ddim yn helpu iddo fe o reidrwydd yn ysbrydol, yn fan hyn, trwy ras Duw, y mae'n gwneud yr hyn y dylse pawb ei wneud. Mae'n dangos y doethineb gwell na'r doethineb cyffredin. Mae'n dangos awydd darganfod mwy. Dyna chi wir doethineb. Dyna chi rhywun sydd wir yn gall. Roedd wedi clywed am Paul a Barnabas. Ac sylwch, mae eisiau clywed mwy. Mae wedi clywed amdanyn nhw. Efallai bod wedi bod yn gwrando ar yr un yma sydd wrth ei ochr efallai wedi benodi fe, y swynwr Elimas. Ond efallai ar ôl cyfnod o bod yng nghwmni Elimas, y gau broffwyd o Iddew, ac yr oedd e'n swynwr, yn gallu twyllo pobl, yr oedd efallai yn dechrau amau. Dilysrwydd Elimas. Siwr o fod, yr oedd Sergius Paulus, yr rhaglaw, wedi bod yn edrych ar y dyn yma ac yn meddwl, dyw hwn ddim yn ymddangos yn iawn. Mae e'n gwneud pethau, ond mae yna rhywbeth amdano fe sydd yn peri ofn arna i. Mae e'n fynychru ni. Chi'n gweld, pobl sydd yn swynwyr, pobl sy'n gwneud triciau. Ambell rhaid, maen nhw jyst yn triciau cyffredin, falle dwi'n mwyn y ffordd maen nhw'n symud i dwylo. Ond mae yna rhai yn does. Mae yna rhywbeth brawychus am yr hyn maen nhw'n wneud. A rhywbeth felly yw'r dyn yma. Yr oedd e'n swynwr ac yn gau broffwyd. Ac efallai bod Sergius Paulus, y gŵr doeth yma, falle, sut oedd Elimas wedi dod i fod wrth i ymyl ac yn gweithio gyda fe ac yn y blaen, os daw trwy ei benodiadau oedd e ddim yn ddoeth iawn. Ond ta beth, os oedd e'n digwydd bod yna dyma i chi, mae e wedi gweld trwy hwn. Ac mae'n dechrau ame. Ond yna, mae'n synhwyro dilysrwydd Barnabas a Saul. Mae wedi clywed amdanyn nhw. Mae wedi clywed pobl yn siarad amdanyn nhw, yn rhoi tystiolaeth amdanyn nhw. Ac nawr, fel un doeth, mae'n ystyried yr holl ffeithiau. Gai ofyn i chi, pa mor ddoeth i chi neu ydych chi yn dwp? Yn dwp, mor bell o fod yn ddoeth a sydd ffosib. Ydych chi wedi eistedd ac ystyried y ffeithiau? Ydych chi wedi eistedd fel roedd Sergius Paulus wedi wneud, yr rhaglaw doeth yma, yn edrych fan hyn, y byd, ac oedd ganddo fe bopeth. Fe oedd y dyn pwysica'r ardal. Siwr fod ddyn cryf, achos mae'n arweinwr, y pobl milwrol a phob dim. Oedd y ddyn clyfar, achos oedd e delio gyda'r materion ariannol a chyfreithiol. Oedd popeth ganddo fe. Fe oedd yr un o pawb eisiau bod. Siwr fod, os oedd ei walltau'n troi i'r dde, oedd pawb yn cryf o'i gwallt i'r dde. Petai nhw mor dwpa pobl heddi. Ac os oedd e'n gwisgo'i glogin ffordd hyn, mi fydden nhw'n gwisgo'i glogin nhw ffordd hyn hefyd. Bydde pawb eisiau bod fel Sergius Paulus, achos fe oedd yr rhaglaw yr un fwyaf pwysig. Ond roedd e'n ddoeth.
Ac eisteddodd e lawr ac edrychodd e, dwi wedi cael popeth mae'r byd yn ei roed i mi, ac fe edrychau fan hyn, ac mae'r gŵr yma sydd yn honni fod yn broffwyd, ond mae'n gau broffwyd, mae'n honni fod yn broffwyd, gaf i weld, odi hwn yn taro deuddeg, odi yn canu'n bir fel bethau, odi yn berson sydd yn wir yn dweud y gwir, odi yn rwy'n fedrai ymddiried yno. Ac mae yna rhywbeth yn neud iddo fe deimlo'n anghysurus ynglyn ag Elimas, ond mae wedi clywed am Barnabas a Saul. Ac mae'n mesur yr hyn mae e wedi glywed. Ac mae'n ystyried, mae'r rhain yn bobl dda. Dwi'n mynd i cwrdd â nhw to, ond mae'n siarad falle gyda ffrind iddo, falle rhywun o'r teulu, dwi'n mynd gwybod be mae'n neud. Sa'n bod sut ddigwyddodd e, ond rhyw sut neu gilydd, mae'n siarad â phobl, mae'n dweud, chi wedi clywed am Barnabas a Saul? A maen nhw'n dweud, wel, mae yna rhywbeth amdani nhw. Mae yna rhywbeth glân amdani nhw. Mae yna rhyw awdurdod amdani nhw. A mae yna rhyw gadernid amdani nhw. Ni'n gwybod beth yw e, mae yna rhywbeth rhyfedd amdani nhw. Mae yna rhywbeth arbennig am rhain. Ac fe deimlodd e reidrwydd i alw arnyn nhw. I ddod ac i agor gair Duw iddyn nhw. Oedd e'n teimlo, mae rhaid i fi alw i cael clywed rhain. Yr oedd eisiau ceisio beth oedd rhain yn ei ddweud. Efallai bod rai rydym yn ni'n nabod efallai, neu efallai chi eich hunan, i chi wedi clywed am yr Efengil, chi'n nabod Cristnogion, ac i chi'n gweld gwahaniaeth yn nhw. Yn anffodus heddi, mae rhai pobl yn defnyddio'r ochr arall y geiniog. Dwi'n nabod Cristnogion, ac maen nhw wedi ymateb yn ddrwg, ac felly dwi ddim eisiau dim byd i wneud â nhw. Wel, dyna chi ffylied. Ond efallai bod rhai wedi gweld hyd yn oed y rai sy'n gadael chi lawr. Mae dal rhywbeth amdani nhw. Os ydyn nhw wir yn Gristnogion. Mae yna rhywbeth am eu cariad nhw. Mae yna rhywbeth gwahanol am y ffordd maen nhw'n ymateb hyd yn oed pan maen nhw'n ymateb yn anghywir. Mae yna rhywbeth amdani nhw. Mae yna rhyw awdurdod yna, mae yna rhyw sicrwydd yna, mae yna rhyw gadernid yna, mae yna rhyw lendid yna, ti ddim yn y byd. Ond i chi ddim yn gallu dweud y gwahaniaeth. Chi ddim yn ei ddeall, ond i chi gallu dweud mae yna wahaniaeth. Ac efallai, oedd mynd i gapel, a chi'n gwrando ar pregethwyr, a falle fyddwch chi'n gwrando ar yw pregethwyr, fyddwch chi'n dwlu gwrando ar nhw. A maen nhw'n ei lleisio llais hyfryd, ac sydd yn gallu dod â stori fach neis i chi. Ond dyn nhw ddim yn pregethu'r Efengil. Ac yna chi'n clywed rhywun arall, chi ddim yn licio llais nhw rhyw lawer. A chi ddim yn licio neges nhw, ond i chi gorfod dweud, mae yna rhywbeth gwahanol amdano fe. Mae yna rhywbeth sydd yn brifo, sydd yn pigo, sydd yn eich denu chi falle. Ydych chi wedi cwrdd ar rhywun fel chi? Chi wedi gweld bod e'n real? Lle nad yw e'n real mewn llefydd eraill? Yr oedd yr rhaglaw Sergius Paulus yma wedi gweld hynny ac mae'n galw amdano nhw. Dewch i bregethu mi, mae'n dweud deisyfodd gael clywed gair Duw. Dyna beth oedd eisiau. Dwi eisiau clywed gair Duw. Mae yna rhywbeth am y dynion yma. Dwi ddim yn gwybod beth yw e, ond dwi eisiau clywed gair Duw. Mae yna rhyw awdurdod yn ei geiriau nhw. Beth os bod yr hyn maen nhw yn ei ddweud yn wir? Beth os mae gair Duw sydd yn cael ei bregethu ganddyn nhw? Beth os mae dyna yw'r gwirionedd? Achos mae yna rhywbeth arbennig am y dynion yma. Ac os yna rhywbeth arbennig am y dynion yma, ac os yw e'n wir, ac os gweithio yn yr arglwydd yw e, ac os yw'r geiriau maen nhw'n pregethu ohono fe, yn air Duw go iawn, yna mae rhaid i fi glywed e. Mae rhaid i fi glywed e. O, na fydda yna rai mor ddoeth â hynny heddi. Os na rhywun yma'n deheu am gael clywed mwy o air Duw, efallai chi wedi gweld, chi wedi clywed damcaniaethau'r byd, crefyddau'r byd. Chi wedi gweld mai gwag yw y cyfan. Ond yna bod yna rhywbeth am yr Efengil hon sydd yn arbennig, sydd yn peri i chi geisio, ac i chi ddeheu am glywed mwy. Mae be, falle'n gyntaf bod y deheuad o ran chwilfrydedd yn Sergius Paulus, achos mi roedd yn ddyn oedd yn ystyried pethau'n doedd. A falle dechreuodd e o ran fe, ni'n gwybod bod yr ysbryd glân ar waith ymhell yn ôl yn rhagwyddoldeb, ond o ran i brofiad personol falle bydde fe jyst yn meddwl, wel, chwilfrydedd yw e. Falle diddordeb gwleidyddol, ond i ni'n gwybod yr oedd y chwilfrydedd yma'n rhywbeth ysbrydol, pam? Achos ni'n gwybod diwedd y stori. Achos diwedd y stori yw fe gredodd e.
Ac felly, yr oedd y ceisio yn ceisio o'r arglwydd. A mae'n gallu digwydd heddi. Fe all un fod yn y byd yn llwyr, a dim diddordeb. Dychmygwch chi, ond dyw hwn yn bosib, ni'n gwybod am bobl fel hyn, ni'n nabod pobl fel hyn. Pobl, efallai, gadewch chi ni jyst pigo un, falle nawr, yr eiliad yma sydd yn cerdded lawr stryd y Frenhines yng nghanol Caerdydd. Siwr o fod bod y siopau ar agor, dwi ddim yn siŵr os yw e, siwr o fod bod nhw ar agor ar y sil yn ganol dre, neu rhai ohonyn nhw. Ac mae'n siopa yng nghanol stryd Caerdydd ar y sil. Erioed wedi ystyried bod Caerdydd a'i siopa ar gau ar y sil ar un adeg yn ein gwlad ni. Ddim yn sylweddoli, mae peth newydd yw agor siopa ar y sil. Ac yma nhw'n mynd i'r siopa ar y sil, a maen nhw'n cerdded lawr y stryd, ac yna mynd i cael rhywbeth bach i fita neu yfed, a maen nhw'n mwynhau. Erioed wedi meddwl bod yna rhywun yn mynd i'r capel. Ond yna. Ac mae yna bobl fel hyn. Am ryw reswm, maen nhw'n ystyried cwestiynau dyrys bywyd. Falle'n meddwl, beth os farwa i heddi? Falle daw hwnna yw meddwl nhw, heb hyd yn oed meddwl o ble ddath e. Beth os daw fy nwrnod olaf i heddi? Beth os fi na rhywbeth yn digwydd? Falle byddwn nhw'n dweud pryd dechreuodd y byd, pryd mae'n mynd i ddod i ben. A falle byddwn nhw'n dechrau, a dwi'n gwybod ble dath y cwestiwn yna. Falle byddwn nhw'n cerdded, a byddwn nhw wedi cyrraedd y castell erbyn hyn. A ddim wedi sylwi'r y siopau, maen nhw'n dechrau meddwl. Ond nid yw hwnna'n bosib, bydd y chwilfrydedd yn dod o nunlle. Ac yna'n sydyn iawn bod nhw'n pryderu yn bethau. Falle bod nhw'n dechrau ofni y dyfodol. A dyn nhw'n mynd i'n un o'r blaen. Maen nhw'n dechrau bod yn ofnus o'r dyfodol. Salwch, marwolaeth, colli swydd, problemau teuluol. Beth? A maen nhw'n dechrau pryderu am y pethau. Falle maen nhw'n teimlo'n euog am y gorffennol. Falle bod yna rhyw bechod maen nhw wedi wneud, maen nhw'n teimlo'n euog amdano fe. A bydde dim reswm dyn nhw'n teimlo'n euog amdano fe. Ond am ryw reswm, mae'n rhyw fryntni wedi dod drostyn nhw, yn teimlo'n frynt am rhywbeth maen nhw wedi wneud. A dyn nhw ddim yn gallu esbonio fe. Dyna math o beth i ni'n sôn amdano fan hyn. A mae'r ysbryd glân yn gallu gweithio hyd yn oed ar rhai yn ganol stryd Caerdydd heddi sydd erioed wedi meddwl am Dduw o'r blaen ac yn sydyn iawn. I ni'n gwybod mae'n bosib, ni wedi profi hyn sawl gwaith, a mae pobl yn gallu cerdded lawr y stryd hon, drysau ar agor, ac maen nhw'n dod i fewn. Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Maen nhw'n gweld pobl yn eistedd lawr, a maen nhw'n gwrando, ni wedi gweld hyn wythnos hyn do, ni wedi gweld rhywun yn cerdded heibio'r stryd, ac yn dod i fewn, ac yn dod nôl eto yr ailwaith. Ond dim bwriad yn y byd mynd i'r capel, ond mae yna rhywbeth yn ei denu nhw. Dyna math o beth i ni sôn amdano. Falle bod yr ysbryd glân ar waith fel y mywyd Syrgys Paulws. Yr ysbryd glân sydd yn dechrau'r awydd. Ef sydd yn eich arwain at geisio'r arglwydd. Chi'n gwybod beth, mae'n galondid i chi cyn mynd ymhellach yn lyg 11:9 ac yr ydw yn dywedid i chwi gofynnwch a rhoddir i chwi ceisiwch a chwi a gewch, curwch ac fe agorir i chwi os ydych chi wir yn ceisio, fe gewch. Yr hyn y deheuwch amdano, dyna'r addewid yn ysgrythyr. Os ych chi wir yn ceisio, yna fe gewch, gofynnwch, a beth sy'n digwydd? Fe roddir i chi. Falle bod rhain o'ch chi'n dweud, dwi wedi gofyn, gallai ddweud wrth chi nawr, nagych. Falle bod rhain o'ch chi'n dadle, dwi wedi gweddio a gofyn i Dduw, ond dwi ddim wedi rhoi. Gallai ddweud wrth chi yn sicr, dydych chi ddim wedi gofyn. Hynny yw, chi ddim wedi gofyn yn iawn. Beth oeddech chi'n neud, oedd gofyn a croesi bysedd a chwilio am ryw fath o ddiwgwyddiad neu rhywbeth mawr a rhywbeth ddim yn digwydd ac o'ch chi wir eisiau bod yn y byd, un troed yn y byd ac dyna math o ofyn i chi wedi gofyn achos mae'r adnod yma'n dweud gofynnwch ac fe roddir i chwi. Ac os ydy'r Beibl yn dweud os ych chi'n gofyn fe gewch, fe roddir i chwi, yna dyna beth sy'n digwydd. Ac os nad wedi digwydd, yna un beth sy'n sicr, nid bai gair Duw yw e, bai chi am beidio wir, chi ddim wir wedi ceisio, chi ddim wir wedi gofyn, chi ddim yn chwarae o gwmpas, o chi'n ddigon bodlon codi fyny ar eich traed a mynd allan i'r byd. Nid gofyn yw hwnna, nid ceisio yw hwnna. Ceisio yw, dydw i ddim eisiau dim byd arall. Dwi ddim eisiau meddwl am ddim byd arall. Dwi ddim eisiau mynd i chwarae unrhyw beth arall. Dwi ddim eisiau mynd i'r dre. Dwi ddim eisiau mynd i nofio. Dwi ddim eisiau bita. Dwi ddim eisiau dim byd pam. Dwi eisiau ceisio. Dyna'r unig beth dwi'n gallu meddwl amdano. Curwch
Ac fe agorir I chi, falle bod rhaid chi wedi bod yn curo a mae'r drws dal yn gau. Rheswm yw, chi ddim wir wedi bod yn curo. Mae fel rhywun falle yn ymweld â rhywun ac yn teimlo bod chi'n gorfod mynd yna a chi'n curo ar y drws a falle bod chi'n rhoi tap bach yn gobeithio na newn nhw ateb. Tap bach. Ac wedyn chi gallu mynd o'na yn dweud, fe nes I alw, fe nes I cnocio. Ond oedd neb yna, ond oedd nhw yn y tŷ, ond oedd y tap mor ysgafn. Doeddech chi ddim eisiau nhw ateb. Dyna sut mae rhaid o chi'n curo. Chi ddim wir eisiau Duw. Chi jyst rhoi tap bach. A wedyn chi gallu dweud, wel, fe nes I geisio. Fe nes I curo. O na, mae'r un sydd wir yn ceisio. Yw'r un sydd yn bangio ar y drws. Nes bod y drws bron a syrthio. Maen nhw'n curo. O Dduw, bydd garog fi'n agor ar drws I fi. O Dduw, helpa fi, dwi'n galw, ti'n mynd I ateb. Dyna'r un sydd wir yn ceisio. A dyma oedd y rhaglaw Sergius Paulus. Fe anfonodd amdanyn nhw, Paul a Barnabas, ac fe wrandawodd arnyn nhw. Ar ôl galw fe wrandawodd Chi yma sydd yn dod o sil I sil, profwch eich bod chi yn ceisio. Sut? Trwy o leia gwrando. Profwch y peth. Trwy wrando ar bob un gair. Dyna'r un sydd wir yn ceisio iachawdwriaeth. Maen nhw'n gwrando ar bob gair. Maen nhw'n gobeithio fydd na ryw air yn cael ei ddweud rhywle sy'n mynd I fod o help I chi. Chi'n dyheu am cael clywed pob gair. Y rhai sydd ar y we falle. Gwrandewch yn fwy aml. Gai jyst dweud, siarad ar rai sydd yn gwrando ar y we. Dyw gwrando ar y we unwaith ddim yn ddigon da. Oedd hwnna'n neis iawn a fe ddoi nôl mewn tua 5 wythnos a os dwi'n digwydd bod ar gael, na I wrando. Gai ddweud oeddech chi, ewch I gapel ffyddlon lle bynnag I chi. Ac os ych chi ddim yn gallu, ac os ych chi'n rhydd ar bnawn Dydd Sul, gwrandewch ar bnawn Sul. Ond un peth sy'n sicr, os ych chi ddim yn Gristion a chi'n defnyddio'r oed fel hon, mae'r ffaith bod chi dim ond yn gwrando unwaith bob 6 wythnos. Dyw hwnna ddim yn arwydd o rwy'n sydd wir yn ceisio. Mae'r un sydd wir yn ceisio mynd I dydd yr arglwydd I wrando ar pregethu gair Duw. Neu os nad oes tŷ yr arglwydd yn agos, maen nhw mewn rhyw wlad lle nad oes na gapel, maen nhw'n dod ac yn gwrando ar oedfa fel hon ar y we, ac maen nhw'n gwrando bob cyfle gewn nhw, nes bod nhw'n ffeindio'r ateb. Mae yna rhai sydd yn defnyddio gwrando unwaith bob mis, neu mynd i'r capel unwaith bob 2 fis, a maen nhw'n meddwl, hwnna'n ddigon da. Dyw e ddim yn ddigon da. Dyw e ddim yn arwydd bod chi'n ceisio. Mae'r un sydd yn ceisio iachawdwriaeth yn ceisio ei holl nerth ac yn dyheu am yr ateb. Darllenwch gair Duw, ewch gatre. Chi sydd yn ceisio, os ych chi'n ceisio, un peth sy'n sicr fe fyddwch chi'n darllen y Beibl yn ddyddiol. Sawl gwaith y dydd trwy'r fod nes bod chi'n cael yr ateb na. Chi'n darllen llyfrau da, fydd hwnna'n arwydd eich bod chi'n ceisio. Mae'r un sydd yn gallu mynd am ddyddiau, mwy na dydd heb darllen gair Duw, lle chi ddweud yn sicr, dydyn nhw ddim yn ceisio'r arglwydd. Sut mae'r rheini'n gallu meddwl bod nhw'n Gristnogion, dwi ddim yn gwybod. Ond mae'r Cristion, neu mae'r un sy'n ceisio, mae'r un sydd ar fi'n dod yn Gristion, fe fydd yn darllen gair Duw, fydd yn darllen llyfrau am air Duw, fydd eisiau bod yng nghwmniaeth pobl Dduw, fydd eisiau gwrando ar bregethu. Achos ych chi'n ceisio. Ond dim ond yr rhai yma'r ysbryd glân yn gweithio ar eu cylonau sydd felly. Gadewch i ni symud ymlaen, beth am y gwrthwynebiad gras? Ni wedi sôn am Sergius Paulus, wel dyna chi ddyn doeth. Fe nath e geisio, fe nath e wrando ar Paul yn pregethu fe alwodd amdani nhw. Nawr, gwrandewch, gai obeithio nad oes na rhai fel y gŵr yma. Ond mae eisiau rhybuddio, a dyma I chi ddisgrifiad erchyll. Adnod 6, ac wedi iddynt dramwyd trwy'r ynys hyd paffus hwy a gawsant rhyw swynwr gai broffwyd o iddew a'i enw bar Iesu. Mae'n cael ei alw hefyd yn adnod 8 eithir Elimas y swynwr. Mewn cronfachau canes felly y cyfieithir ei enw felly mae yna 2 enw'n cael ei ddefnyddio ar gyfer yr un dyn. Ac mi fydde cefndir crefyddol gan y gŵr yma, Elimas, iddew ydoedd, byddai'n gwybod ei hen testament, yn sicr I chi, mi fydde fe'n gwybod ei hen testament. Byddai'n gwybod am y proffwydi, ac felly bydde hefyd yn gwybod am gondemniad Duw ar gai proffwydi, rhai ffals. Ond sylwch, mae'n parhau yn ei ddrygioni a'i wrthwynebiad, a mae'n gwybod. Mae'n gwybod yn iawn. Ond mae e dal I barhau yn ei gelwydd. Roedd yn un oedd ei bywoliaeth
ar dwyllo pobl. Swyno roedd e. Felly ei holl fywoliaeth yn cael ei seilio ar dwyllo pobl. Ond i chi'n sylwi, mae ei dwyllo yn y byd o dywyllwch. Siwr o fod yn ymwneud â'r ocult, addoliad y diafol ac ysbrydion drwg. Yr oedd yr elfen o'r swyno yma, o'r twyllo'r tricio yma, yn yr elfen lle roedd pŵer yn dod o'r diafol ei hun. Ac felly mae yna rhywbeth dieflig, rhywbeth tywyll iawn, rhywbeth drwg iawn am y gŵr yma. Ac o gynlyniad i hynny, mae'n amlwg felly, i ni'n gwybod bod e, a mae'n amlwg i fod yn cysau'r Efengyl, achos mae'r diafol yn cysau'r Efengyl. Mae ysbrydion drwg yn cysau'r Efengyl. Ac felly mae Elimas yn cysau'r Efengyl. Mae'n cysau dywioldeb. Mae'n cysau sancteiddrwydd. Ac fe fydde'n proffwydo am y dyfodol ac yn smalio bod yn was yr arglwydd. Felly mae hwn yn fwy erchill. Yr oedd e'n gau broffwyd. Ond yr oedd yn pregethu celwydd. Ac mae Paul yn ei gyhyddo fe, ac dychmygwch nawr Paul yn mynd lan a drwy'n yn dweud hyn. Ac i ni'n ystyried heddiw pan i chi'n dweud pethau'n blwmp ac yn blaen, mae pobl yn dweud, dwi'n licio hynny. Wel, sa'n credu bydd y pobl wedi licio Paul rhywle lawer. Gwndwch ar nod 10. Ac a ddywedodd, o gyflawn o bob twyll a phob esgylerder, tydi mab diafol a gelyn pob cyfiawnder, ond i ffeidi di a gwyro union ffyrdd yr arglwydd. Dyna chi gyhyddiad i'r dyn drwg yma. Mae'n disgrifio fe fel dyn cyfrwys, fel dyn twyllodrus. Mae'n gallu rhoi ymddangosiad o fod yn rhywbeth nad yw e. Mae'n ragrithiwr, mae'n dwyllwr, ac i chi'n gweld, mae'n dweud pob twyll. Hynny yw unrhyw fath o dwyll, o'r bach i'r peth mwyaf, i'r twyll fwyaf clyfar. Mae'n gallu twyllo, mae'n twyllo pobl i feddwl bod e'n ddyn da. Chi'n meddwl be, mae yna rai pobl hyd yn oed, bys ni'n meddwl, o beth dwi wedi darllen yn ddiweddar, yn y byd efengylaidd, bys ni'n tybio reit debyg i hwn. A mae yna bobl, mae hyd yn oed pobl efengylaidd yn edrych i fyny atyn nhw sydd yn dweud bod bydolrwydd yn iawn. Fod yr elfen yma o anfoesoldeb a meddwdod a rhegfeydd yn dderbyniol yn y byd Cristnogol. Pobl sydd yn bregethwyr efengylaidd felly. Wel, rhywbeth tebyg dwi'n dychmygu rhai o'r rheini i hwn, siwr o fod. Oedd hwn yn gau broffwyd. Oedd yn pregethu celwydd. Ond yr oedd yn twyllo. Felly bydd wedi gallu twyllo rai bod e'n grefyddol ac yn dweud pethau wrthyn nhw. Ac oedd pobl yn cael eu cymryd i fewn, o'n nhw'n cael eu twyllo ganddo fe. Achos oedd e'n glyfar, mi roedd e'n dda yn ei waith. Yr oedd e'n gallu twyllo pobl i feddwl i fod e'n iawn. Ond doedd e ddim. Yr oedd e'n fab y diafol. Dyna be mae Paul yn dweud. Efallai bod Paul yn defnyddio hwnna achos y chwarae ar eiriau. Achos yr oedd yr enw arall oedd gan Elimas, oedd bar Iesu. Enw oedd yn gyffredin, hyd yn oed cyn i'r Iesu cael ei eni. A mae'n golygu mab Iesu, mab gwaredwr. Ond oedd yn mynd debyg i ni nag i. Ac felly mae Paul yn ei alw am beth yw mab y diafol wyt ti. Mae wedi gweld am yr hyn oedd e. Mae'n dweud rwyt ti'n elyn i bob cyfiawnder. Rwyt ti'n elyn i gyfiawnder Crist, sancteiddrwydd. I ti'n cysau Crist, i ti'n cysau ei gyfiawnder e. Roedd yn cysau gweld cyfiawnder y mywydau disgyblion Crist. Yr oedd Elimas, pan welodd e Barnabas a Saul yn dod, yr oedd e'n ffyrnigo, yr oedd e'n cysau gweld nhw, achos roedd e'n cysau pob peth cyfiawn. Roedd e'n ddyn erchill. Oedd e'n ddyn o'r pwll ei hun. Yn ôl Paul fan hyn, roedd yn un a oedd yn gwyro union ffyrdd yr arglwydd. Gwna unrhyw beth i rwystro pregethu yr Efengyl. Os oedd e'n gallu rwystro pregethu yr Efengyl, fe wna hynny. A gwybu petai Sergius Paulus yn dod i gredu, ni fydde swydd iddo, bydde fe'n colli gyflog, ac felly mae'n poeni am hynny, ac felly mae'r atgasedd naturiol yma sydd ynddo fe, o ran ei gymeriad mae'n casau'r gwir, mae'n casau'r arglwydd, mae'n casau purdeb. Ond mae yna gymhelliad arall i'w gysuneb cymhelliad ariannol hefyd. Os daw yr rhaglaw i gredu ar ôl gwrando ar Barnabas a Saul, fyddai allan o waith, ac mae hwnna'n dweud llawer, mae'n effeithio i boced
Felly mae e wir yn casau Barnabas y Saul. Fe wna fe unrhyw beth i rwystro yr rhaglaw rhag clywed rhain yn pregethu. Digon gwael yw un sydd yn gwrthod rhodio'r ffordd iawn. Ac mae yna rai yn does, mae yna rai yn ein plith ni am ho, siwr o fod ymhlith pob eglwys Efengylaeth, mae yna rai sydd ddim yn rhodio ar y ffordd iawn, i chi ar ffordd llydan y byd. A mae hwnna'n ddigon gwael, ond ofnadw yw un sydd yn rhwystro eraill rhag rhodio ar y ffordd iawn. Dyna yw Elimas, yr oedd e'n rhwystro eraill rhag rhodio ar y ffordd iawn. Gai ofyn i chi, a ydych chi rhywsut yn rhwystro rhywun rhag credu, falle bod chi ddim fel Elimas o ran yn swynwr ac yn ymwneud â'r pethau drwg a tywyllwch ar diafol ei hun, ond i chi'n blentyn i'r diafol os nad yn blentyn i Dduw, ond falle ddim yn yr ystyr yma o fod yn yr elfen o swyno pobl ac yn gau broffwyd, ond gai ofyn, os yna rai tebyg, ydych chi'n rhwystro rhywun rhag dod i gredu? Fe all hyn ddigwydd sawl ffordd. Yn ystod oedfa, tynnu sylw oddi ar y pregethu, falle chwerthin yn ystod y bregeth, falle siarad â rhywun, falle bod chi'n gweld bod rhywun yn dechrau meddwl o ddifri ac chi'n ofni, dwi ddim eisiau nhw dod i gredu achos wedyn ni'n bwysau nhw fi, ac felly chi'n siarad â nhw, chi'n rhoi poc bach iddyn nhw, chi'n neud nhw werthyn, chi'n dalu llyged nhw, a chi'n trial cael nhw i werthyn, chi'n tynnu sylw nhw oddi ar y pregethu, falle yn y canu ar y mynau, dwi wedi gweld hyn yn digwydd, rhywun yn canu nerth i pen ac yn moli Duw, a rhai yn y gynulleidfa yn chwerthin ar y Cristnogion yn canu nerth i pen, ac yn nydio'r person drws nesaf nhw edrych ar nhw'n canu fyna, nodgyn nhw'n ddoniol, a maen nhw'n canu mor uchel, a maen nhw'n gwneud hwyl yn bed, a maen nhw'n rhwystro, falle dyn nhw'n sylweddoli be maen nhw'n gwneud, ond maen nhw'n rhwystro nhw rhag canu a cael eu cyffwrdd gan waith yr ysbryd glân. I chi'n ei weld e? Mae'n digwydd trwy'r amser. Beth am ar ôl yr oedfa? Dyma i chi enghraifft wych. Falle bod chi'n rhwystro rhywun ar ôl yr oedfa. Ac yn siarad nhw ac yn amlwg maen nhw dan deimlad am bwysau eogrwydd pechod. Ond dwi'n para'n hir iawn, achos efallai bod ni'n eog o dod i fyny at nhw ac yn ei rhwystro nhw. A'r holl sŵn, a'r siarad, a'r miri, efallai fyddai'n mynd ymlaen, a falle dim byd yn anghywir am hynny, ond efallai bod ni'n gallu fod yn eog o wneud waith y diafol iddo fe. Ddim yn caniatáu yr ysbryd i weithio ar enaid rhywun, ar ôl yr oedfa. Gallwch rwystro cyfoell rhaid mynychu cwrdd efallai. Trefnu rhyw weithgaredd yn ystod yr oedfa, a chi'n rhoi temtasiwn iddyn nhw, ac fe ddylsen nhw fod wedi bod yn gwrando ar yr Efengyl, ond beth i chi'n neud? Chi wedi trefnu nhw beidio. Mae'n ddifrifol. Mae pob un oedfa mae rhywun yn colli yn un cyfle arall yn mynd i chi ddod i gredu. Ac os ydych chi'n eog o rhwystro rhywun, byddwch yn ofalus, achos mae Paul fan hyn a mae gair Duw yn dweud, mae e'n fater difrifol i rwystro unrhyw un rhag dod i gredu. Wrth gwrs, mae'r rhai yn ei wneud e heb feddwl be maen nhw'n wneud, ond dylsech chi feddwl, meddyliwch am ddifrifoldeb ar hyn i chi'n ei wneud. Falle bod rhai pobl yn ei wneud e achos chi'n ofni petai rhywun yn dod i gredu na fydd ganddo chi neb i bechu â chwi. Byddwch chi'n colli allan. Oes yna rai felly yma. A ydych chi felly yn rhwystro rhywun rhag dod i gredu? Chwiliwch mewn i'ch bywydau chi a gofynnwch y cwestiwn, ydw i'n eog? O unrhyw ffordd yn rhwystro rhywun rhag credu. Ond o ran Sergius Paulus, yr un oedd yn ceisio, roedd y fath wrthwynebiad i'w ddisgwyl. Felly os ych chi yn ceisio, gai ddweud hyn, byddwch ar eich gwyliadwriaeth. Cofiwch y bydd yr un drwg yn ceisio rhwystro chi rhywsut, a byddwch yn barod amdano fe. Byddwch yn barod gyda'ch ateb i ddweud, na, dydw i ddim yn dod. Byddwch yn barod i ddweud wrth rhywun sydd yn ceisio denu'ch sylw chi ddweud, na, dwi ddim yn edrych. Dwi ddim yn gwrando, ac falle ar ôl yr oedfa, os yw'r ysbryd ar waith, dwedwch dwi ddim eisiau siarad nawr. Ac ewch i siarad gyda rhywun yn yr ystafell gefn, neu siarad â rhywun ewch gatre.
ac ewch gatre gyda gair Duw a gweddiwch. Newch rhywbeth, ond byddwch ar eich gwyliadwriaeth, dyna sut mae'r diafol yn gweithio. Mae am rhwystro pobl rhag credu. Wel, i orffen. Gynfer, beth yw gwirth gras i fan hyn? Wel, ceir dwy wirth yma. Mae yna gwirthiau rhyfeddol yn digwydd yma yn yr benod yma. Adnod 9 at 11, dyma'r wirth gyntaf. Yna Saul yr hwn hefyd a elwyr Paul yn llawn o'r ysbryd glân a edrychodd yn graff arno ef, ac a ddywedodd, o gyflawn o bob twyll a phob esgelerder, tydi mab diafol a gelyn pob cyfiawnder, ond i ffeidi di a gwyro union ffordd yr arglwydd, ac y nawr wele. Mae llaw yr arglwydd arna ti, a thi a fyddi ddall, heb weled yr hael dros amser. A be ddigwyddodd? Ac yn ddiatreg ysyrthiodd arno niwlen a thywyllwch, ac fe a aeth oddi amgylch gan geisio rhai i'w arwain erbyn ei law. Dyna i chi wirth yn syth. Roedd Paul trwy nerth Duw wedi derbyn y dirnadaeth eglur yma. Fe welodd e'n glir yr hyn oedd yn wir am Elimas. Nid chwarae bach i'w pechod, ac yn sicr yr rhai sydd yn rhwystro'r efengyl rhag cael ei ffrigethu, a gai jyst fynd ar yr ochr fan hyn i chi meddwl am yr holl gwrthwynebiad sydd i gwir bregethu'r efengyl yn ystod y blynyddoedd diwetha yma. Dyma i chi ddifrifoldeb gwrthwynebu gweision yr arglwydd. Dyma i chi ddifrifoldeb gwrthwynebu pregethu'r efengyl. Peidiwch a meddwl bod lle gan unrhyw un i rwystro pregethu yr efengyl, achos dyma ddifrifoldeb gwrthwynebiad. Ac ymateb Paul i'r fath rai o hyn yw edrychodd yn graff arno fe syllodd arnyn nhw. Dyna chi lyged, byddwn nhw'n frawychus. Bydda llawer heddi'n dweud, wel, Paul, mae eisiau di fod yn neis iddo fe. Paid ag edrych yn flin. Sa ti'n mynd i ennill Elimas fel yna? Ond yr oedd Paul yn gwybod, yr oedd Elimas yn fab y diafol ac yn rhwystro'r efengyl rhag cael ei ffrigethu. Ac fe syllodd yn graff arno fe, fe roddodd e lygaid arno fe, ac fe roddodd e wyneb mor ffyrnig iddo fe, yn cyhoeddi beth oedd e, mi roedd ti'n fab y diafol, ac y mae barn Duw yn mynd i ddod lawr arno ti nawr. Mae e'n fater difrifol, ac yna disgrifiodd sut un oedd yn llwyr ac fe ddath y gosb. Mae'r gosb oedd fe gollodd ei olwg am gyfnod, dyna chi dregaredd Duw, am gyfnod yn unig oedd e. Be ddigwyddodd ei Elimas, dydyn ni ddim yn gwybod, ond am gyfnod. A nath e edifarhau o gynyniad i hyn, dydyn ni ddim yn gwybod. Efallai nath e, achos y ffaith bod e dros gyfnod, efallai bod Duw di trigyrhau. Dydyn ni ddim yn gwybod, felly sy'n pwrpas gwastraffu fwy amser ar hynny. Yr un peth i ni'n gwybod yw fe ddath barn Duw arno fe am wrthwynebu'r efengyl. Fe ddigwyddodd e'n syth, digwyddiad rhyfeddol. Un oedd mor hyderus yn twyllo pobl yn gau broffwyd, llawn balchder ac atgasedd at gyfiawnder, ond nawr oedd yn gorfod dibynnu ar bobl i'w arwen neu gerdded. Cymerwch i rybydd, chi sydd yn gwrthwynebu'r efengyl. Nawr dwi'n gwybod, fe all Duw ddelio â chi ym mha bynnag ffordd y dymuno. A dwi'n sicr fe all Duw wneud unrhyw beth i unrhyw un tra'r y ddaear. Ma Duw pethau felly mor gyffredin, ond falle bod nhw'n fwy cyffredin nag ni'n meddwl. Ond dydyn ni ddim yn gwybod sut fi Duw yn delio gydag unrhyw un sy'n gwrthwynebu'r efengyl na gweision yr arglwydd. Dydyn ni ddim yn gwybod hynny. Yr unig beth dwi'n gwybod yw mae e'n fater difrifol ac yn rhagwyddoldeb. Fe fydd atebolrwydd ac yr rhai sydd wedi gwrthwynebu gweision yr arglwydd, yr rhai sydd wedi gwrthwynebu pregethiad gair yr arglwydd, yr rhai sydd wedi rhwystro bobl rhag dod i gredu. Fe fydd tragwyddoldeb yn dod yn real iawn i chi ac fe fydd na gosb ar ben cosb i'r rhai felly. Felly cymerwch rybydd. Os ych chi'n meddwl gallwch chi rwystro rhywun rhag gwrando ar yr efengyl, ond mae yna wyrth arall hefyd. Dydyn ni ddim yn gwybod goblygiadau'r
Sut mae pethau felly mynd i ddigwydd heddiw yn yr oes sy'n ni'n byw ynddi? Mae hynny'n fater i ddiw, ond un peth ni yn gwybod, mae'r wyrth yma yn gallu cael ei ail fyw dro ar ôl tro, ac i ni'n ei weld e. Adnod 12, yna yr haglaw pan welodd yr hyn a wneithid a gredodd gan ryfeddu wrth ysgeidiaeth yr arglwydd. Chi'n meddwl beth, pan sylwodd Sergius Paulus rhaglaw yr ynys honno ar y wyrth, ac fe welodd mae nid twyll ydoedd fel twyll Elimas, ond fe welodd mae gwyrth go iawn oedd e, achos os mae twyll fydde fe, bydde Elimas wedi dangos bod ni'n gallu gweld. Ond oedd e'n baglu, roedd e'n syrthio, roedd e'n bwmpio mewn i'r wal, roedd e'n amlwg i fod e'n ddall, ac felly fe ryfeddodd yr haglaw. A pan welodd mae gwir gweision Duw oedd rhain, oedd wedi ame hynny'n barod, ond nawr mae'n gweld mae gwir gweision Duw oedd rhain o gymharu ar gaib broffwyd. O be sylwodd hefyd mae gwir oedd ei geiriau. Sylwch, roedd wedi rhyfeddu ar y weithred, ond hefyd fe ryfeddodd wrth y ddysgeidiaeth hefyd. Felly mae'r wyrth yn ei siglo fe, ac yn ei berswadio fe, mae o ddiw oedd ond hefyd mae'n cael ei ryfeddu yn gwrando ar yr athrawiaeth. Roedd Paul wedi bod yn pregethu am Grist, ac am fywyd perffaith Grist, ac yr oedd e'n rhyfeddu. Dyna le fydd yr haglaw, gŵr God doeth yma, roedd e'n esir, drych a beth yn mesur popeth lan, ac oedd e'n clywed, a oedd e'n gwybod bod e'n rhywbeth arbennig, ond nawr maen nhw'n dyrchafu Crist. Ac mae Paul yn dweud am fywyd perffaith Crist, sôn am ei enedigedd gwirthiol, ac yn sôn am ei blentyndod, ac yna ei ddysgeidiaeth fel dyn, ac yna mynd o gwmpas yn sôn am y bregaeth ar y mynydd siwr o fod, ac yn dweud, na'n bregaeth arbennig, ac yna'n sôn am y gwirthiau wnaeth yr Iesu. Ac yn sôn nath unrhyw beth o'i le erioed, oedd e'n mynd i siarad yn flin gyda neb, nath dim byd yn anghywir, ac yr oedd yr haglaw yn rhyfeddu at yr athrawiaeth. Fe ddwedodd Paul wrthyn nhw siwr o fod bod yr Iesu wedi cyflawni yr Hen Testament yn llwyr. Pob proffwydoliaeth a wneithbwyd am yr Iesu, fe nath ei gyflawni fe. Ac fe brofon nhw fe. Ac fe fydde'r gŵr doeth yma'n gwybod. Bydde fe'n gwybod i Hen Testament a bydde fe'n eistedd yn meddwl, chi'n iawn? Mae e wedi cyflawni'r Hen Testament. Ac o'n rhyfeddu. Dywedodd Paul sut bu fyw bywyd perffaith a bodloni gofynion y tad. Fe nath Paul esbonio pam roedd rhaid i Iesu Grist fod yn berffaith. Mwyn sefyll yn ein lle ni, mwyn achub pechaduriaid, roedd rhaid iddo fod yn berffaith. A mwyn y tad fod yn fodlon a'i aber, roedd rhaid iddo fod fel oen dyn am. Ac fe esboniodd rhaid oedd iddo fod yn berffaith. A dim ond hwn gall fod yn berffaith, dywedodd Paul wrtho fe. Fe gyfeiriodd Paul yr haglaw at y groes, ac fe ddwedodd ti'n cofio'r hanes y groes? A mi fydde fe'n gwybod am hynny. Ti'n gwybod nid damwain oedd hynny, nid yr Rhufeinwyr ar ei ddewon yn dod at ei gilydd i groesolio'r Iesu oedd ond roedd Duw wedi anfon ei fab i farw ar y groes. Bydde wedi cyfeirio at Genesis 3:15 siwr o fod. A'r holl Hen Testament a dweud roedd rhaid iddo fe fynd fel oen i'r lladdfa. Ac mi fydde Paul di agor yr ysgrythur a dweud y pethau hyn. Rhaid oedd cael cyfiawnder, bydde Paul yn dweud, chi methu troi cefn ar bechod, rhaid cosbi pechod. Ac felly fe ddad Iesu Grist ac fe ddywedodd gymerau i'r gosb ar y groes am eu pechod nhw. Fe dderbyniau i ddigofaint y tad. Gai ofyn i chi ddychmygu, sut ych chi'n credu bydde Sergius Paulus, rhaglaw yr Rhufeinwyr, wedi ymateb pan glywodd am yr atgyfodiad? Lle chi ddychmygu'r peth? Mae'n newid clywed am ei fywyd a'i farwolaeth, ond yna mae Paul yn dweud, ond ti'n gwybod beth, Sergius Paulus, ar y trydydd dydd, yr union ddiwrnod y dywedodd bydde fe'n digwydd, fe ddath allan o'r bedd yn fuddugoliaethus, wedi concro Satan, wedi concro uffern, wedi concro pechod, a mae e wedi atgyfodi i ddangos mae fe oedd mab Duw, ac ei fod e wedi concro'r cyfan eich mwyn chi a fi. A be ddigwyddodd? Fe gredodd yr haglaw. Fe ymddiriedodd Nghrist ac fe gofleidiodd Efengil a gorwyd ei lygaid dallnid fel yr Elimas, roedd e'n gwbl ddall, yn ysbrydol ac yn gorfforol, ond a gorwyd llygaid yr haglaw Rhufeinig yma, fe welodd y rhyfeddod goleini'r Efengil. Dyna i chi drigaredd. Drigaredd Duw
yn caniatáu i ddarluneb corfforol Elimas fod dros dro, hyd yn oed ar ôl bod fel yr oedd e. Ond y trigaredd fwyaf oedd iddo caniatáu i'r rhaglaw wrando a chredu. Wel, beth i chi'n mynd i wneud? Pa un i chi? Dyna chi dri. Elimas y swynwr, dyn dieflig, o'r un drwg yn rhwystro pobl rhag credu. Sergius Paulus, fe alwodd e am pregethwyr yr Efengil, fe wrandawodd e ac fe gredodd e. A Paul, yr un oedd yn ffyddlon i gyhoeddi gair Duw. O na fydde na yr un ymateb heddiw efallai, bydd na rai sydd wedi dod i glywed a chredu, tra bod na cyfle. Yna rhaglaw, pan welodd yr hyn awneithid a gredodd gan ryfeddu wrth ysgeidiaeth yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am wirthiau yr Efengil. I ni yn diolch am wirth bod enaid yn gallu dod o dywyllwch i oleuni. Ac felly i ni yn gofyn i ti unwaith eto, Dduw, y bydde di'n trigarhau wrthym, ac y bydd ysbryd i ar waith yn agor llygaid y deillion i weled i hangen am waredwr. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn 380. 380, fe roed arno bwys eogrwydd, pwys na allsai ddal moddyn, cos pechodau myrdd o ddynion heb un pechod ynddo ei hun. Do fe gwisgwyd a'i chystuddiau, ffrwyth fy meiau fawr a man, fel y caffwn, wael bechadur, aflan eog fod yn lan. 380, gewn ni sefyll i'w chanu. Praise
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.